Hla number 19 kan i hrawm hna lai. A min a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a min. Amin a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a si. Midang nih an theih khawh nakhnga chim awk a kal ka duh. Chim awk a kal ka duh. Midang nih an theih khawh nakhnga chim awk a kal ka duh. A thlarau nunnak na si zungzal in ka bochan. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Keimah ka duh ti lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Ka duh vialte nangmah sin keimah nih ka hmuh cang. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Keimah ka duh ti lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Na thawngṭha kha ka thangṭhat lai. Keimah ka thih hlan tiang nangmah sinah ka phak dingah zungzal na ka sa lai. Zungzal na ka sa lai. Nangmah sinah ka phak dingah zungzal na ka sa lai. 45. Kan himnak lung Jesuh a si. Kan himnak lung Jesuh a si. Thlichia hrangah kan dornak. Harnak zeikhom in kan kham rih. Thlichia hrangah kan dornak. More. Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan lawm taktak. Amatar bik ah kan tlai deuh caah rak kan ngaithiam u ti kha chim kan duh. Cun tuzan hi kan fale praise and worship kha an an a tim ko nain thaizing zan khan an ruah. An la chimmi kha an a pian kan deuh sual le a zei si zongah thaizing in biatak tein an rak ra lai. Cucun an kan hruai te la ti kha chim kan duh. Nihin ah kumpi kumkhat chung kan i timhtuahmi khua kan khanmi cungah Khrihfabu nan thlacamnak le miphun hna nan thlacamnak thawngin Bawipa nih tlam a tlinter i nihin zongah a fanu zong kan sinah dam tein a rak phak caah lunglawmhnak kan kut van beng ta tuah hna usih. Amah hi a har taktak mi si. Bawipa nih kan Khrihfabu ca le kan miphun ca a rak thlah ti kha kan zumh i kan i lawm. Le tuzan cu hitihin caan kan hmang ko lai i thaizing lei in zeitindah caan kan hman lai ti kha kan pastor te le kan pa zong nih thennak kan rak nei ṭhan te lai i tuzan cu hramthok ah thlacam dak rak um lai i kan chairman nih hramthok thlang kan cam piak lai. Cun hla fungkhat kan sa lai. Hla fungkhat kan sa lai i cu dih khan kan senior pastor nih amah nih a herh a ti ningin lunglawmhnak siseh tutan rawl kan uihnak dingah a lungthin i ummi a si herhmi kha chimnak caan an kan rak neih lai i mah khawh khan thawhlawm ca thlacamnak si lai i ka han Reverend Peter Dal Kham nih thawhlawm ca thla in kan campiak lai i thawhlawm khawh kha kan Khrihfa upa nan rak si lai i cun mah thawhlawm khawh lio ah khan solo Pi Sui Sung nih an kan rak sak piak te lai. Mah a dih khan thawngthanhnak he caan kan suai ning tete he khan aka hin mission kan pastor nih thawngthanhnak ṭha tein a rak tuah lai i mah a dih le cangka te khan Siamah Mengku nih thawngṭha chimnak a rak pe lai a duh can kha amah nih caan a rak lak te lai. Cun thaizan lei zong kha crusade bantuk an kal lai caah thlacamnak le thawhlawm le thawngṭha chim le solo lawng kha um la a dang kha a um lem lai lo ti kha tuah thawng thanh kan duh hna. Zaangfah tein hramthok thlacam khar kai law Bible carelnak le hramthok thlacamnak kan rak nei lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Thla kan cam hna lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, ka pa lianngan i nihin ni zong Bawipa a dawtnak a cat lomi ka pa nihin ni zong Bawipa chan ṭha na kan pek i atu bantukin Bawipa na hmai ah kumnak chan ṭha na kan pek caah Bawipa na min kan in thangṭhat i kan i lawm. Bawipa nanmah pakhat le pakhat hmun khat te ah thla nan camnak ah kei zong nan sinah ka um ve na ti bantukin nihin ni rawl thlacamnak zong siseh pumnak zong siseh Bawipa nang nih na kan umpi lai caah hin Bawipa kan hna ngam i kan i lawm. Bawipa culawng cu siloin nihin ni kan i pumnak nih hin tu nihin ni a rami vialte thinlung ah siseh taksa ah siseh Bawipa kan nunnak ah Bawipa kar a hlangtu si thlarau lei ah Bawipa kar khat hnu kar khat kan hlannak ah caan i cuticun kan nunnak ah rawl ṭha kan canter hrang ko kan caan kan zeizong vialte na ka cung ah chan ṭhan buin Khrih Jesuh min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi te kan dial hna lai i hla zanhih ah 222 kha kan van kan hrawm hna lai. Kan hruaitu kha hmai ah rak kai law. Cun ang lem lengmang ko. Nan dihlak thina teitu kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Mi sem pawl hi ka fak ngai hna, ka upat ngai hna. A ruang cu hi tuchun kan tuzan kan tuah hnga ding hi ZBC ca si lo ti chim ka duh. Pumpak damnak duhmi ca si. Pumpak thlennak duhmi ca si. Thlarau ram ah luh duhmi ca si. Pennak ram ah luh duhmi ca si. Nangmah naa thlen ahcun na va thleng ve ko lai. Na pa thleng ve ko lai. Nangmah thlen si ahcun innchungkhar thleng ko lai. Innchungkhar thlen si ahcun miphun ah thleng ko lai. Ka miphun nih hin damnak kan herh ti chim ka duh chim ka duh. Cucaah phungthluk bia pariat chawn hle thum sorry pariat hle sarih ah ka zul ta u. A ka dawmi cu ka daw ve hna. Fel te a kawlmi nih an ka hmuh kha fel tein a kawlmi nih Bawipa hmuh a si. Tuzan lei rami vialte na herhmi hi Bawipa nih a neih. Na duhmi Bawipa nih a neih fawn. Isaiah sungah pariat ka hmuhmi cu rawl nan ul tikah nan tlam a tlinawknak cu nanmah duhmi pe nan tuah pah cu teh ti. Tuzan in Sunday tiang Bawipa duhnak kawl ko sih. Hallelujah! Nan dihlak ZBC Khrihfabu min si loin Pathian rianṭuantu min in kan don hna. Khuaruahhar a thil khawhnak kha nangmah hmang in nangmah hmang in aa fong te lai. Cu tikah ralṭha tein zangdam tein hmai kal usih. Na pawngkam zoh hlah, nangmah i zoh ko. Ho pan tuaktan hlah, nangmah thlarau tuaktan ko. Ti kha ka hmai ṭhi ah vun chim ka duh. Khrihfabu nan nan dir cung ka lawm. Mengku zong bang kan tlai rih lo. Ka lawm tuk te chim ta ka duh. I zeicahtiah cun thlarau ram a pemmi nih hin thlarau kong theih lengmang duh. Pennak ram ah lucangmi nih hin luchin man duh. A cheukhat cu pennak ram ah ka lut sual lai ti kan kan phang ve caw. Ka piang thar sual ti kan phang caw. Zei ruangah piang tha nih a chuahpimi zumtu nun ah khan cami puai sung kan ti caah khan kan ṭih. Bawipa caah zeihmanh ṭih hlah. A pe ko, a phum ko. Bawipa nih ṭuan lak ko lai. Khuazing Pathian nih tu kan program hi khuaruahhar in thluachuah pe ko seh. Thlacam usih. Hallelujah. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah hi vialte na fale hi na bia in, na hla in, thlacamnak in, chawva in, thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tuzan caan ah hin na ke hram ah a rami na fale vialte nih hin kut lawng si loin kan rak putmi kan chaw na kut ah kan in chanh ṭhan. Thluachuah na kan pek piak hram ko. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. sak dingmi hi hodah Bawipa ca nun a pek lai timi hla si lai. Sual fate hmanh kop lo Bawipa caah zumh awk tlak pasal ṭha kan herh. Sual hmete hmanh kop lo Bawipa caah zumhtlak pasal ṭha kan herh. Bawipa caah hodah nun a pe lai? Hodah a nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Nihin Laimi zumtu kan sining hi pakhat hnu pakhat in zoh hmanh. Nun ah zei um lomi ca lawngte ah zumtlak nun cu kan chim cio. Bawipa caah hodah nun a pe lai? Hodah a nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Bawipa dawtmi zumtu nu le pa hna, kan chim bang nun i zuam u sih. Kan nunnak in Bawipa daw hna u sih, zumtlak in nun pe u sih. Bawipa caah hodah nun a pe lai? Hodah a nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih, dekcok lengmang ti hlah u sih. A nunnak pek tiangin a kan dawt bang nun pek in daw hna u sih. Bawipa caah hodah nun a pe lai? Hodah a nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Si. Kan senior zong nih lunglawmhnak chim cang i lunglawmhnak cu tampi ka chim lem lai lo. Tutan ah hin Mengku hi last minute bak a kan sawmmi si. Sihmanhsehlaw amah nih lunglawm tein a kan cohlan i sonhtarhnak um loin thla ka cam hmasa lai kan ti i nikhat hrawng kan ngan hnu ah khin zeizei si hmanh ah Khrihfabu sinah nanmah he caan hmangṭi dingin Bawipa nih a ka senh tiin a rak kan ti i lunglawm tein a kan cohlan i tu zong hi dam tein a hmai kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha. kan senior ciamciam mi si ko nain ka vun nolh duh i Bawipa nih a hman lai ka kan program chungah hin amah hmang in Khrihfabu caah zumtu vialte kan caah thazaang tampi kan laknak si lai ti ruahchannak kan ngei kan lawm taktak timi kha van chim ka duh i kan program te kha kan fian deuhnak dingah ka vun thanh duhmi si i tuzan hi pumh kan thok lai kan ti bantukin kan thok cang i hi vialte Pathian fanu fapa nan hmai kan in hmuh khawh hna ca kan i lawm. I tuzan pumh a dih tikah hin a riak dingmi vialte cun a lang in a rami zong khi pahra le cheu 11 tiang hrawng kha thlacam ṭinak kan ngei lai i tuzan hi cu associate pastor nih a kan hruai lai i amah nih a rem ti tiang suimilam 11 tiang hrawng kha thlacamnak kan ngei hna lai i kan it dingmi nih hika hin kan it lai i lawi dingmi kha lawi ve a si lai timi kha chim ka duh. Cun thaizing hi a riakmi cu zinglei suimilam paruk in tho khomi si zongah pali panga in tho khomi si zong private time kha saupi in pumpak in thlacamnak le peknak kha nan ngei lai i hmai i phiah i kholh ṭawl hei ti bantuk te hna zong kha a remremnak nan tuah lai. Zunput hi hika lei ah hin nu zunnak pa zunnak um i khika lei ah nu zunnak pa zunnak um i hika kan stage a hnu lei zong ah hin zun thawhnak um timi kha chim kan duh. Hall lei ah khin zunput tampi an um i cuka cun mah le sarem ning cio in khan zun thawh khawh cun hmaiphiah khawh haṭawl khawh a si lai. Kholhnak zong khi inn cungah hengcin hall i hika lei khin kholhnak um i hika zong in kholhnak pakhat kan ngei. Pum kholh a duhmi a riakmi nan um i a kholh lo cun ka si kho deuh lo timi nan um si cun kholhnak zong kan ngei ko timi te kha vun chim kan duh. I pariat in zinglei suimilam pariat in pakua karlak kha devotion um lai i thaizing kan devotion a kan hruaitu cu associate pastor Reverend Peter Dar Kham Thang Ngan si lai. Pakua bakin khin cawnnak kan thok lai sama mengku nih kan cawnpiak lai i cuticun pahra le a cheu ah hin kan i din lai minute 15 kan i dinh hnu ah pahra le minute 45 in cawnnak kan thok ṭhan lai kan peh ṭhan lai i 12 tiang 12 le pahnih karlak suimilam pahnih chung te kha pumpak in thlacamnak le i dinhnak kan hmang lai i sayamah nu zong kha kha caan ah khan dinhnak le private time te kan pek lai i hi private time kan pekmi zong hi amah nih zeitindah zeitindah hmanter a kan duh mah karlak ah thlacam piak duhmi hna kan um sual ahcun ti bantuk te hna zong kan i ceih rih lo nain amah nih rem ti ning in khan private time ah khan caan a kan pek te lai. A kan pek khawh lo sual dai tein dinh a duh si le mah kha kan nih zong nih ruahzia kan thiam te lai. Cun zanlei pahnih in pali karlak suimilam pahnih chung kha cawnnak kan pe ṭhan lai. Pali le paruk karlak kha dinhnak caan kan ngei lai i mah chung khi dinh ti tikah khan private in Bible carel le thlacamnak le pum i peknak kha i ka riakmi paohpaoh nih khan ngeih a si te lai timi kha vun chim kan duh i cun paruk le a cheu in khan thaizan kha kan i pum ṭhan lai i zan fachiar te kha paruk le cheu in kan i pum lai. Kha ca khan kha paruk le cheu in kan i pumh tik paoh ah khan hika i thawngpang kan theitu dawtmi u le nau vialte zumtu Pathian bia in thazaang lak a duhmi vialte Pathian thangṭhat ṭi awkah a rak chuak khomi vialte warmly welcome nan si. Lunglawm tein kan in cohlan hna. Tampi in kanmah Khrihfabu lawng si loin kan hawile bu dang zong in nan rat khawh ahcun kan i lawm ngaingai lai. Zan fachiar tein Pathian thangṭhat ṭinak kan ngei lai i thawngṭha bia chimtu speaker cu atu i main speaker kan sawmmi Sama Mengku nih zan fachiar tein thawngṭha bia kan chimh lai. Paruk le cheu in pakua tiang hi nazi pahnih chung suimilam pahnih chung bak hi caan kan ngei i kan nih kan duhnak ahcun suimilam cheu hi thoknak le tu bantuk thawngthanhnak thlacamnak ah kan hmang lai i Suimilam pahnih chung ka cu cawnpiaknak bak in hmang ko seh ti kha kan duhnak deuh kha si. Zeizei si hmanh ah Pathian nih kan hruai ning kan kal lai. Le khakha a si zan fachiar te paruk le cheu in pumhnak um peng lai. Pumh tik poah ah khan thawhlawm khawlhnak um chih lai timi kha philh lo tein rak kan theih ngaih piak u law ti kha chim kan duh i cuticun zan pumh a dih khawh program paohpaoh kha cu pastor te le mission committee kha kan i ceih lai i a remrem ning in khan suimilam 11 tiang lengmang kha thlacam ṭinak le tette khannak le Pathian bia in thazaang laknak ram le miphun ca thlacamnak kha kan ngei hna lai timi kha chim kan duh i zarhte zan pumh a dih cun caan zeimawzah thlacam ṭinak kan ngeih hnu ah khin inn lei ah kan ṭin lai i zarhpini tu khi punghman kan i pumh suimilam 12 in ka hin Pathian thangṭhatnak pumhnak kan ngei ṭhan lai i a donghnak bik zarhpini ah khin Sama Mingku zong nih khan thawngṭha bia a kan chimhnak in khan tutan i Pathian sinah thazaang kan laknak Pathian sin kan i pumpeknak le cun kan i hrimh ṭhannak program kha kan donghter te ding a si timi kha thawngṭha kan thanh duhmi hna a si. A bik in khan a riak dingmi tete kha hika lei ah khin kan um deuh rih lai. Khika lei khi cu New Life Ministry in a ra dingmi minung pakul hrawng kan ngei i Hengchin Hall ah khin an nih khan riak te lai i cun nu kan nu le pawl kha room 7 le 6 ah khan nan riak lai i cun khika lei a chak i room 5 4 3 nursery room pawl khi pa pawl kha riah a si te lai i aa tlum lomi kha hika hin common general meeting room kan timi ah khin minung pahra hlei nga pi riah khawh ṭhan si mah ka khan nan riak hna lai nan saremnak tein khan timi te kha thawngthanh kan vun duhmi hna si kan hrelh sualmi um si le kan in thanh ṭhan te hna lai lunglawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Zaangfahnak tein Bible kan i ken a si ahcun kan Bible kan kau hna lai. Zaangfahnak tein kan Bible kan kau ṭi hna lai. Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnihnak kha ka rel lai, ka nolh ṭhan lai. Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnihnak kha ka rel lai. Pathian nih nannih cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Ka nolh ṭhan lai. Pathian nih nannih cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah hin Jesuh min kan sawm duhmi hna cu Pathian bia hi minung tampi cu kan cohlan ning ai dang cio. I micheu nih cun Pathian bia hi an lu an suk le an lu in an cohlan. Micheu nih cu an kut an bengh le kut bengh in an cohlan. Micheu nih cun an lungthin in an cohlan. I nihin ah hin minung bia cu kan thinlung a phak lo zong biapi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian biatak simi thlaici a simi Pathian bia cu kan thinlung chunglei hrimhrim ah a phak ding kha a biapit tuk caah tuzan zong ah Jesuh min sawp kan duhmi hna cu Pathian bia kan thinlung dihlak in a cohlangmi si ding kha Jesuh min sawm kan duh hna. I hi cathiang ka van relmi ah hin tlangtar ah ka duhmi cu a caan cu atu hi a si. Khamhnak hmuh caan cu atu hi a si ti kha tuzan ah kai lawm tuk. E, kan thawngṭha tlangtar Kan thawngṭha tlangtar si te lai. I minung tampi hi thlen an duh ko nain caan ṭha, caan rem deuh an hngak. Ka nolh ṭhan la mu. Minung tampi hi nun thlen an duh ko nain caan ṭha le caan rem deuh an hngak. Minung tampi cu zumh awk tlakmi si an duh nain caan ṭha caan rem deuh an hngak. Minung tampi cu khamhnak hmuh kha an duh ko nain caan rem deuh an hngak. Minung tampi cu nunnak thar i nun ding van i thawknak dingah khan caan a rem deuhmi an hngak. Nihin ah hin nang teh cu ka chimmi lak ah cun nei tel ve maw? Nun thlen na duh ko nain caan ṭha na hngak sual maw? Caan rem deuh na hngak sual maw? Khamh na duh ko nain atu caan cu caan ṭha si lo. Hmailei ah caan a um te lai, hmailei kai thleng te lai tiah caan rem na hngak sual maw? Caan cu ai te chia lo. Thaizing ah hmailei ah zeidah a cang lai timi cu zeitluk mifim hmanh nih an hngal lo. Pathian lawnglawng nih a hngalh. Pathian lawnglawng nih a hngalh. Cucaah cun caan ai te chia lo. A zuang lengmang mi va khi ruah lo pin pei rap nih a awh ko khi. Ti lakah a cawl lengmang mi nga khi ruah lo pin pei sur in tlaih an si khi. Cu bantuk cun nunnak hi ai te chia lo. Atu ah thlacamnak tlang ah kan um le Bawipa nih thlacamnak tlang ah a kan chiah le mah ahcun hmun kha a kaupi si i kan ṭal a rak rami nih khan rap chiah an thiam le tlang ah khan rap an chiah. Rap an chiah le mah rap kha sikhi rap a rak si. Kan nih umnak kha sikhi a tampi te ah khan sikhi a tlong lengmang mi te cu mah ka ṭal nih rap an chiahmi nih cun a va awh lengmang. Voikhat cu a aw le an van rep i sakhi ka ka zoh i aw sakhi nih hin nihin hi ka donghnak ni a si. Rap nih a ka awh lai ti khi a vei thei hnga lo. Cu bantukin minung kan nunnak zong hi thaizing ah zeidah kan si lai timi hi hmailei zeidah a cang lai timi hi ahohmanh nih an hngal lo. Atu hi caan ṭha a si. Amen. Nihin hi khamhnak hmuh caan cu si. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu thaizing hi a si ti lo Cathiang nih Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si, atu hi a si, atu hi a si. Kha khamhnak hmuh ni cu thaizing a ti lo, khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Tuzan rami vialte hna, caan a tawi tuk caah nikhat chung hi zeitindah na caan na hman ve? Zungzal nunnak a si lomi kan thlarau cah hmual a nei lomi ah na caan na hmang sual maw? Nunnak hi ai te chia lo caah zeitik tiang kan nung lai tiah ahohmanh nih kan chim khawh lo caah nihin hi na caah caan ṭha tuk a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tuzan zongah thazaang pe kan duh hna. Mi nih an ti tawnmi cu kai thleng ve te ko lai. An nupi lam val kha an ti tawnmi hna cu na lungsau ko. Hmailei cu kai thleng ve te ko la dawh an ti. Hmailei a hau lo atu si. Zeidah na hngah? Hmailei thlen cu hngah hauh ṭung lo. Atu ai thleng ko hen. Na zia a ṭha lo ti na hngalh cu atu bak ai remh ko ca. Na ruahnak a ṭhat lo cun remh colh ko ca. Na lungput a hmaan lo cun remh colh ko ca, thleng colh ko ca. Zeidah thaizing cu hngah a hau? Zeidah hmailei cu hngah a hau? Zoh hmanh u, hmai le kai thleng te lai, hmai le kai thleng te lai, ai timi vialte na thlam mual an khat dih cang. Hmailei ah kai thleng te lai, caan a um ko tiah a ti lengmang mi hna cu thlanmual an khat cang. Nunnak hi ai te chia lo. Tuzan rami vialte nih hin zeitik tiang dah kan nun la ti ahohmanh nih kan chim khawh ṭung lo. Zei ruah dah zungzal nunnak a si lomi ah kan caan kan pamter. Caan hman na thiam a hau. Caan a tawi tuk caah hin caan hman na thiam a hau. Ya Bible relnak caan kan nei lo nan ti. Ya thlacamnak caan kan nei lo nan ti. Tahchunhnak ah nan lakah ngakchia lei hmanh va si ning law caan kha ṭha te hman na duh ahcun ze na kal lai hmanh ah khan i ṭial cia ca. Kannih cu kan mit pei shopping a tuah cu. He kan mit a vak. Kan mit hi he te shopping a tuah. A herh lo mi ah kan cawkmi le pakhat hna si luklak. Caan kan pekmi le nazi pathum pali si. Kan cawk taktakmi le angki zun khat hna. A pam tuk lo maw? Cu angki cu zungzal nunnak zong si lomi. Atu zong hi Thanksgiving si le thil an discount la le nazi zeizah dah an hei i ṭan si hnga? A pam tuk lo maw? A pam tuk lo maw? Ya nunnak zungzal nunnak a si lomi ah na caan hi na pamter. Zeiruang dah zungzal nunnak ah hmual a ngei lomi ah kan caan kan pamter? Cucaah tuzan ah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kanmah le kanmah i hlet hna usih law, i dothlet hna usih law, zeitindah kan caan kan hman timi hi i hlethlai hna usih tiah tuzan rami vialte hna Jesuh min kan sawm hna. Zeitindah na caan na hman? Zeitindah na caan na hman? Caan a tawi tuk. Caan a tawi tuk. Caan a tawi tuk. Zeitindah na caan na hman? Cucaah cun nihin ni na hmanmi nih hin nihin ni na caan na hmanmi ning hin thaizing ah zei bantuk dah na si lai timi cu nihin ni zeitindah caan na hman timi nih hin bia a chim zungzal ti kha philh hlah u. Nihin ni caan na hmanmi nih hin thaizing ah zei bantuk minung dah na si lai timi kha nihin ni na hmanmi nih hin a chim zungzal. Kha zaangfahnak tein Galati del ruk caang sarih kan van kau ta hna lai. Galati del ruk caang sarihnak. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ka nolh ṭhan la mu. Nanmah le nanmah i hleng len hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ṭhatnak zun kan duh a si ahcun ṭhatnak kan tuh a hau. Thluachuah hmuh na duh ahcun Bawipa nawl na ngaih a hau. Mi nih a tuhmi kha a zun la ti. Na dum ah khin orange kung na tuhmi khi apple thei tlai ding kha nei ruahchan ding a si lo. Na tuhmi kha orange kung a si caah khan a thei cu orange thei kha si ko lai. Orange kung na tuhmi pi kha orange kung in apple tlai dingmi kha a ruah hrimhrim kha nei ruahchan ngam ding si lo. Na tuhmi te kha a thei a tlai ko lai. Cucaah ṭhatnak zun na duh ahcun ṭhatnak tuh ca. Phungthluk bia zeitin dah ti? Na lei theitlai hmanh pei na zun lai a ti cu. Na lei theitlai hmanh pei na zun lai a ti cu. Na chimmi bia ning te na cungah tlung lai ti. Number 13. Bawipa nih ka theih hnga ni nan chimmi ning nan cungah ka tuah lai a ti. Khattelei kan chim si cun na chimmi ning na cungah tuah a si lai tiah a ti. Cucaah na tuhmi cu na zun hrimhrim lai. A ṭha lomi zun kan duh lo ahcun a ṭha lomi kha kan tuh lo a hau. A ṭhami zun na duh ahcun tuzan thawk in thlaici ṭha na tuh a hau. Kan tuhmi cu kan zun hrimhrim ko lai. Kan tuhmi cu kan zun ko lai. Cucaah thlacamnak in thlaici a tuhmi hna Bawipa caan a phak tikah a let zakhat in nan zun te lai. Nihin ah thla nan cam i rawl nan ulhmi vialte hi a lo tlau la tiah maw ruat lai ci. Bawipa caan ahcun a let zakhat in zun caan a phan te lai. Bawipa min thangṭhat siseh. Ya na zun lai lo. Na tuhmi cu na zun hrimhrim ko lai. Zumhnak in na tuhmi paohpaoh cu na zun te ko lai. Atu thlacamnak tlang kan umnak hi kum 30 le kum li chungah a hung lut cang. I kan pastor nu khi South Korea in Methodist Church nih assistant pastor dingah an rak sawmmi a rak si. Belton, Texas Belton ah i assistant pastor cun South Korean a rak ra i kum hnih caah maw si an rak auh. Makha a rak i lim cang le Korea ram ah kir ding a rak si. Cu lio ahcun a kir lai zan ka ti ko lai cu a kir ding bantuk a hong si zan ah khan zan khuadei te kha thla a cam. Zan khuadei thla a cam i zan khuadei thla a cam ahcun Bawipa aw khi a theih. I Bawipa aw a theihmi cu Emmanuel timi khi voi thum ka theih a ti. Emmanuel, Emmanuel timi khi voi thum ka theih i mah cun Bawipa mah ka theihmi zeidah a si ka ti ti ahcun Emmanuel Prayer House timi thlacamnak na dirh lai tiah a rak ka ti ti. Mah ahcun lahkhah kum hnih chung lahkhah a rak i khonmi kha dollar thonghra a rak si. I mikhi atu kan thlacamnak tlang khi atu cu ekah tam deuh kha Bawipa nih a kan cawkpiak cang i mah lio cun ekah paruk le a cheu rak si. Ma cucu thong 16 in an rak zuar. Ma cu lio ah cu mu 90 ah i thong 16 in an rak zuar i asinain a tangka nih khan a rak zo lo thong hra lawng a rak ngeih. I cu man cu thong 20 hrawng an rak hauhmi si le case in na kan pek ahcun thong 16 ti an rak timi khi si. Sinan amah ah khan thong hra lawng a rak ngeih. Le thong hra kan sin chung hna la le thong ruk te thla khat nan ka hngak kho hnga maw ti a rak ti hna tikah a zuartu nih khan kan i hngah ko lai tiah an rak ti. I ni 21 chung hi mah tlang cawknak ahcun thong ruk a rak i ba caah khan ni 21 chung hi Bawipa sinah rawl ulh in thla ka cam lai thlacamnak rawl ulhnak caan ka hmang la rak ti caah bia a rak khiah caah zarh thum chung thlacamnak tlang ahcun amah lawnglawng hi kum li chung a rak um. Nu a si cu mu amah lawnglawng hi cu ramlak ahcun kum li chung a rak um. Lama ahcun ni sarih Bawipa nih amah pastor nu pum hmang in thlacamnak le rawh ulhnak in cun rawl a van ulh thla van cam tikah ni sarih a hong siah khan tiah ti an pa hi ralkap a si le mirang a si a nupi cu Korea a si Le kan nih umnak hi Fohut timi ralkap camp a nganpi um ve le ralkap pawl khi Korea i an camp i an va kal i an rak kir ah khin nupi kha an van i ṭhit tawn hna an nupi le kha Korea tampi an rak si. Le mah cu an pa kha American ralkap si le a nupi kha Korea si le mah cu thlacamnak tlang cu an rak ra le thla a rak campiak hna le kan thinlung ah Bawipa nih bia a chim tuk ee maka hin thawhlawm thong ruk in pe u tiah kan ti le a zat zong kha a kan chim ti an rak ti le thong ruk cu check in an rak ṭial piak le ma cucu ka chim duhmi cu mah thong ruk leiba chamnak ding caah ni 20 le ni khat chung rawl ul in thla ka cam ti a rak ti nain ni 20 le ni khat hmanh a phak hlan ah ni sarih bak ahcun a piahtana vialte cu Bawipa nih a phisim piak dih le mah thlacamnak tlang khi Bawipa nih thong 16 in a rak cawk piak mi si. Hi mah ahcun kum 30 chung hi mah thlacamnak tlang khi ka khup kai bilnak a si tiah ka ti. Atu cu kum 30 le kum 4 chung hong si cang. Le nai te kha a ka auh. A ka auh bia a ka ruahmi cu atu cu ti tampi kha a theitlai ka zun cang a ka ti. Mah thlacamnak tlang in he ti keimah lawnglawng ka rak si ti. Keimah lawnglawng ka rak si i ahohmanh biaruah ding an um lo ti. Bawipa lawnglawng hi bia kei ruah. A caan ah thingkung na hmuhmi pawl he hin bia kei ruah ka ti. Kum 30 chung ka khup ka bilmi kha atu cu Bawipa nih a ka chawnh. Kum 30 chung na tuhmi kha ka fanu atu cu na zun thluahmah cang lai tiah a ka ti ti. Mah ca cun atu hi a chimmi cu biatak a si. Atu hi a kan tlum ti lo. Rawl ulhmi kha khaan nih a kan tlum ti lo. Inn kan neihmi nih a kan tlum ti lo. Biakinn zong nih a kan tlum ti lo caah atu hi Bawipa nih biakinn na sak lai tiah a chawnh. I atu cu thil man a kai tuk ca hin biakinn sak dingah khan mah thlacamnak tlang a rami cu tuzan ah hin van chim ko ning law nihin ah hin Bawipa a fuhmi cu ka tling ko ka za ko a timi nih an fuh lo Bawipa hi mu. Bawipa a herh tukmi lawnglawng nih Bawipa an fuh. Mah tikah a rak rami kha thla thum zong an um ko, thla ruk zong an um ko i zeihmanh a man a um lo. Mi nih an rak ra le kan pastor nu hi ruahnak an rak cheuh. Fi tel tuah law, zan khat ah cu zat tel tiah ti hna law tiah an ti. A lehmi hna kan chim hna la mu. Mi hi thlacamnak tlang hi keimah ta si lo e a ti. Bawipa ta a si. Keimah inn a si lo. Bawipa inn a si caah an pa inn ah pei an rat cu. Aho nih dah fale nih pale inn ah amen an pek bal tiah ti. Pale inn ah fale ummi nih khin aho nih dah ka um man tiah an pek bal hna. An pa inn a si caah an um tik tu ah ṭha tein daw hna seh. Thilri an hman tikah ṭha tein zohkhenh hna seh tiah a lehnak hna si. I khuaruahhar tuk simi cu Bawipa tangka a um ṭung lo tiah ti. Biakinn le sau na kan ti. Tangka le um ṭung lo. Zeitindah kan tuah lai tiah a ti. Bawipa nih nawl kan pekmi kha tuah ko. Keimah nih ka sak lai tiah Bawipa nih a ti. Macu ti a ti cu a rau lo. A hmai zarh ah thlacamnak tlang ah Vietnamese an rak ra. Vietnamese an rak ra le amah pa cu thla thum a um. Thla thum a um le angkeleng zun khat te peng hi ai hruk. Angkeleng zun khat te peng ka ai hruk le khuasia khan a kik pah ve cu mu. Ka zo le a angki kha a phuai pah. A phuai pah te khan ka zaang a fak tuk le ka dawt ka ti hawi ti. Mai hi ani ni chiar te mahi angki A color tiang kha kai ching chia ai hruk pengmi si ca kan mu. Mi angki gray color te pek ai hruk le ka zaangfah tuk. Bawipa nih a kan pekmi hi angki leng va cawk piak usih law kei cu nu ka si le zei seih dah nei hruk ti cu hal ah a zohchia deuh nangmah nih hal tuah tiah ka ti le e a ti le bia a va ruah tikah khan amah mi kan upa nih khan vai tuzing hi breakfast na nupi nu nih a tuah ah cu kan hrawng hna la tiah amah tu nih khan a rak ti le ah kan i welcome tuk rak kan hrawng tiah ti le breakfast cu kan van ei ṭi hna. Breakfast cu kan van ei ṭi hna i mah a dih in khan kanmah nih khan a angki saih hmanh kha kan hal manh rih lo. Na nupi hi thlacamter ka duh le a ngah maw tiah Vietnamese pa nih cu kan pa cu a chimh. I kan pa nih timi cu a a ngah ko i camter ko tiah ti le innkhan ah cun ka don nih kan holh a ka leh piak cu a kan ti. Innkhan ah cu kan lut ṭi hna. Kan lut ṭi hna i kei nih cun ka harsa tuk caah khin ka tlamtlin deuh nak hnga ti pawl kha thla a ka camter men la tiah ka ruah. A van timi cu thlacamter kan duhmi cu te zeidang a si lo ee tiah a ti. Mi nih a tuhmi cu a zun lai a ti caah ti. Hi ka thlacamnak tlang ah hin Bawipa nih a ka pekmi ka chawva dollar ting khat in thawhlawm ah chiah ka duh. Ma cucu Pathian duhnak a si hnga maw tiah thla rak ka campiak a ka ti. Ka hei lau tuk ning hi kei nih cun angki hmanh hruk awk a nei rua lo le ka cawk piak lai tiah ka va timi thla thum chung a angki leng ai thleng lomi kha kannih cu kan thawhlawm pekmi nak hmanh in kan i thil hrukmi a van fak deuh. Te. Anih cu a angki kha thla thum chung a phuai dih. Thawhlawm ah dollar tingkhat ka pek la ti. A pek taktak. Bawipa ca a pek caah khan a lasakhat in a zun caan a phan ve te ko lai. Mi nih a tuhmi a zun la ti ko cu te. Nan sin ka rat lai ti ah hin kan pastor nu nih bia a ka ruah ṭhan. Bia a ka ruah ṭhanmi cu kum 70 le kum nga ka si cang a ka ti. Ka thi te lai. Bawipa nih maka hmun hin kan lak te lai a ka ti. Ka vapa Elder Yang zong hi Bawipa nih maka hmun a kan lak te lai a ka ti. Bawipa nih herh ti caah a ka chimter la si lai mu. Mi hi ka chimmi hi mi vialte ca theng si lo mu. Bawipa nih a kawh mi ca kha si ve ko mu. A ka timi cu ka thlan cawknak ah hin thlacamnak thawhlawm tangka hi na rak hmang lai lo tiah a ka ti. Ka lau tuk. Kai vuinak ding thlan cawknak ah hin mah thlacamnak tlang i thawhlawm tangka hi na rak hmang lai lo tiah bia a ka roh ta. Zei ruangah tiah ka ti. Le a ka timi cu ka fapa nih thlan a kan cawkpiak cang tiah ka ti. Thlan hmun a kan cawkpiak cang le nizan kha thlan ah kan va kal le thla kan va cam tiah ka ti. Ka vai phumnak ding ah khan thla kan va cam le amah nih khan thlan hmun a cawk le thlakhat ah tlawmpal tein a pek le atu cu a pay off deng cang ee. Mah caah cun thawhlawm tangka hi hmanh a hau lai lo tiah a ka ti. A pahnihnak a ka ti ṭhanmi cu a ka piah mi hi kei phumnak ding te cu a si lai tiah a ka ti le hmaan a thlakmi kha a thlan ding kha a ka piah. Ai ngaih tuk. Bawipa sin phak lai kha ai ngaih tuk. Tuzan ah hin vancung hi ka inn a si hrimhrim lai tiah amah na khan ngam hnga ma? Tuzan rami vialte hna vancung hi ka inn a si te lai tiah tuzan ah amah kan khan ngam hnga maw? Anih cu amah a khan ngam cang cu te. Cucaah ai ngaih tuk hringhran. Mi hi si te la ti le ti a ngaih a chia la hlah ma ka ti le keimah tu kha ka ngaih a chia le amah tu cu ai nuamh khawh ning hi luk a ka ti le zo hi maka hi a si a ka ti. A hmanthlak kha a ka piah. Mi hi kan i phumnak ding si te lai ee tiah a ka ti la a ka piah. La ka timi cu ka zoh tiah khan a hme ngai. Le ka timi cu ya a hme ko ee tiah ka ti. Le ka timi cu a za ko a ka ti. Zeitindah tiah ka ti rih. A ka timi cu a kan na kan khangh lai a ka ti. Mah khi kan pum hi na kan phum la lo ti a man fak tuk a ka ti. I a khangh in na kan khangh lai i mah a dap in khan na kan phum te lai e a ka ti. Mah kha a man a deng deuh tiah a ka chimh. Le kei nih khan pastor a poi ṭung lo. Zeizah paoh dih ko seh a poi ṭung lo tiah ka leh. A ka timi cu ka thla nih a dih dingmi nak cha in cun te mah tangka tu kha mission ah rak pe te law tiah a ti. Mission ca tu ah rak pe te law. Keimah kha rak ka khang te ko u. A dap te tu kha um in nan phum la le mah kha nan chiah lai ee. Mah kha aman a deng deuh. Kha a dih dingmi tu kha mission ah nan rak pek te hna lai tiah bia ka cah ta. Nai te ka rat lai ah khan mu nan zeitik dah Bawipa nih a lak te lai ti cu kan thei lo. Bawipa lawng lawng nih a theih. Kum 30 chung a nun a rak i phummi vialte thlaici a tuhmi vialte cu atu ah cun a theitlai kha a zun thluahmah cang ti kha mit hmuh kut tongh bakin a zun thluahmah cang. Atu le bang cu umnak hmanh kha an i ting ti lo le naite ah khan Bawipa nih kan i tlum lo caah khan ekah panga a kan cawkpiak ṭhan. Cu hnu ah cun umnak kan i ting ti lo caah khan nan van theih ko la motor RV simi khi mu inn bantuk simi motor si ṭungmi RV khi pakhat kha Bawipa nih an rak a rak kan pek. Cu hnu ah a dang pakhat kha Bawipa nih a rak kan pek ṭhan. Cu zong ah atu hi kan i tlum ṭhiamṭhiam lo. Cu vialte a theitlai cu kum 30 chung a khup a rak i bilmi, thla a cammi, rawl a ulmi theitlai vialte kha atu cu a zun caan kha a phan cang. Ka chim duhmi cu nihin i kan tuhmi hi kan zun caan a phan te lai. Nihin i na tuhmi hi thaizing ah na zun lo hmanh ah hmailei ahcun na zun hrimhrim te ko lai. Thla kan cammi hi pakpalawng ah an cang lai lo. An lo tlau lai lo. Rawl kan ulhmi hi an lo tlau hrimhrim lai lo ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun tuzan ah na nunnak ah biakhiak ti kan duh. Na hmai an thim dingmi a um peng. Cucaah cun Bawipa peng hi ai thimmi si ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min tuzan ah kan sawm hna. Na nunnak ah hin Bawipa peng hi ai thimmi va si ko. Bawipa bia peng hi ai thimmi va si ko. Na nunnak ah hin tuzan ah bia kan hal ṭhan hna la. Zeidah na nunnak hin man na ngeihter bik? Abraham nih cun a fapa Isak nakin Bawipa bia kha man a ngeihter deuh. Amen. Hallelujah. A fapa Isak nak hmanh khan Bawipa bia a rami kha man a ngeihter deuh. Nihin na nunnak zeidah man na ngeihter bik? Nihin ah hin na nunnak ah zeidah man na ngeihter bik? Pathian bia man na ngeihter maw? Atu hi caan ṭha si. Atu hi caan ṭha taktak si. Tahchunhnak pakhat ten ka van in lak piak hna la. Keimah ka tonmi rengreng a si. E, nikum ah khan nu pakhat nih van ka chawnh. Keimah hi ai daw tukmi kan si. A ka chawnh la ka timi cu, ah, siama mengku a ka ti hawi ka ti. Vai YouTube ah na thawngṭha ka ngai lengmang le thil nei hruk ṭhingmi nei hruk lengmang le thil kan cawkpiak kho maw tiah ka ti. Ka rak ra la le dawr ah kan chuahpi la le thil kan cawkpiak la tiah amah bak nih khan khatte le kacun a rak offer ka ti la mu. La taktak cu mah bantuk a kan ti ah khan ah Bawipa kai lawm tuk ti i i lap tuk dingmi kha a si. Mah khan ka timi cu ah kan nih kan thlacamnak tlang le thil va cawknak ding kha motor nazi pakhat kal a haumi kha si. Ka van tuak kan kal ah nazi pakhat sala kan kir ah nazi pakhat sala shopping kan chawhmi vialte ka van tuak tik ah khan a tlawm bik nazi panga pali kha cu a rau ding kha si. A rau ding si caah khan ka ruahmi cu cu hmanh ah cun ka hmet tuk tikah hin kei tlummi zong khi ka vai hmuh hnga maw ti zong kha ruah a hau. Kha tikah khan ah a si cun kai lawm tuk thla ka cam ta la tiah ka ti. Thla ka cam mi Bawipa nih a ka timi cu kal hlah te. Kal hlah. Ka bia rel. Kal hlah. Ka bia rel. Ma cu te cu Bawipa ka theihmi si. Ka minung sinak nih cun kal kha a duh tuk. Mah bantuk a rak ka timi kha kai lawm tuk ti kal i thil cawk kha ka duh tuk. Sinain kha ka van cam tik ahcun Bawipa nih kal hlah. Ka bia rel a ka ti tikah khan zeidah man ka ngeihter deuh la? Ka nunnak khan biakhiah dingmi um cang. Donghnak bia ka khiahmi cu Bawipa na nawl ka ngai lai. Na nawl ka ngai lai. Thaizing hi shopping ka kal la lo ka vak la lo. Na bia ka rel la tiah ka ti. Le ka hei chawnh. Ka hei chawnh le ah ka ra kho ṭhan la lo ee. Bawipa nih amah he caan hman ṭi dingah a ka duh caah tiah ka ti. La ah kalpi cu kan duh tuk nain nihin thaizing lawng khi ka off day si tiah ka ti. Oh zeiti awk thla ṭha. Hmai le Bawipa nih caan a kan pek ṭhan te ko lai ee tiah ka ti. Makhat a lung va nuam lo tuk hi a zan le khan ka bank ah dollar 1000 a rak ṭheh. Nangmah nih na duhmi te vei cawk kho ne a ka ti. Ka chim duhmi cu chikkhat te ah cun a sungmi a lo. Bawipa kan i thim tikah hin Bawipa nawl ngeih kan i thim tikah hin kan sungmi a lo lengmang. Kan sung taktak lo, a lo lawng a lo. Cucaah cun na nunnak ah hin caan na hman tik zongah hin Bawipa kha i thim zungzal ko ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa kha i thim ko. Biakhiak ca nikhat ah hin Bible chapter pahra peng ka rel la timi bantuk zong in biakhiak ca Genesis in biathlam tiang hi nikhat ah 10 chapter in na rel lengmang ahcun ni za le ni 20 ahcun ni lim ko la cu te. Atu cu nan caan nan paamter tuk. Mi kong na ceihmi hna ka caan a paam tuk hringhran. A herh lomi kan chimmi hmanh hi caan a paam tuk. A herh lomi na chimnak ca cun Bawipa kai lawm ti peng ko ca. A miak deuh lo maw? Na phunzai lengmang nak cha cun Bawipa kan cungah na ṭha tuk ti ko ca. Phunzai a hmang tukmi cu thla an cam zong an phunzai. Khuaruahhar tuk si. Thlacam khi ka ngeih hna theng si lo. Ai thei ko cu mu. Phunzai a hmang tukmi cu thla an cam zong an phunzai. Bawipa bak an phunzai hnawh. A fiang tuk cu an hmur nih peh lem cu. A phunzai pengmi hmur nih cun Bawipa sin zongah pei a va phunzai cang cu. Lawmhnak a chim pengmi hmur nih cun Bawipa sin zongah pei lawmhnak a chim thiam cu. Amen. Zeidah na tuh? Nizan ah zeidah na tuh? Na hmurka in zeidah na tuh? Nihin ni na zummi vialte hi na tuhmi lawng te si. Na tuhmi lawng te si. Nihin ni na zummi vialte na tuahmi lawng te si. Ka sifak tuk a timi cu an sifak peng lai. A tuhmi thlaici a ṭhat lo caah a zunmi zong a ṭha la lo. Zeidah na tuh? Zeitindah na caan hi na hman? Zungzal nunnak a si lomi ah na caan na paamtermi hi na sian ko maw? Thlacamnak tlang ah khin zingka 4 le minute 40 50 ka tho. Ka hmai kei phiah zawk zawk ka sam kei hriah ka thil kei thlen le panga in thla ka cam le paruk tiang thla ka cam. Paruk in thawngṭha chim ah ka dir le pasarih tiang. Pasarih pariat tiang khi biakinn kan sak dingmi ah Bawipa nih ka bia phuan bu nazi pakhat chung nan i chok la a kan ti le nazi pakhat chung kan i chok. Pariat in 11 tiang khi nazi pathum chung Pathian bia phuan a si. 11 in pahnih tiang khi van i din sile cincik thlacam kan nei rih. Pahnih in panga bak khi Pathian bia nazi pathum chung phuan ṭhan si. Panga in paruk khi zanri ei caan si le paruk in pasarih khi thlacam caan si. Pasarih in pariat le cheu tiang khi pumh caan si le pariat le cheu in pakua le cheu tiang thlacam caan si. Cucu ni chiar te kan si kei cu si. Ni chiar te kan tuahmi si. Zungzal nunnak a si lomi ah khan kan caan paamter kha kan siang lo. Cucaah tuzan ah nang te zeitindah na caan na hman ve? He ti inn pa ah kan ni leng. A herh lomi bia he te kan i ruah. Na caan a paam tuk lo maw? Na caan a paam tuk lo maw? Mi nih a tuhmi cu a zun lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi cu a zun bak ko lai. Na tuhmi cu na zun hrimhrim ko lai. Tunai ah kan senior pastor nih ti bantuk khan nangmah nei thlen ahcun na innchungkhur khar zong kha ai thleng la te. Ma cu ti ahcun tahchunhnak kan van lak piak hna la mu. Thlacam hi zeitluk in dah a ṭhawn i thlacamnak thlaici tuhmi cu a thei tla an zun ko timi tette kan khan hna lai. Thlacamnak tlang ah kan nu pakhat a rak ra. A lungre a thei tuk ni sarih rawl a rak ul. A fapa caah thlacam a cah. Ka fapa hi ti Pathian a um lo tiah a ti ti. Ka fapa nih hin Pathian a um lo, Pathian ka zum lo ti caah ka lungre a thei tuk tiah a ti. A fapa caah thlacam a cah. A fapa cu nupi zong ngei cangmi cu fa an nei rih lo. Thlacam a cah le kan pastor nu nih a campiak. Kei cu maka lio cun khual ka tlawn lio si ka um lo. Kan pastor nu nih a rak campiak le na fapa kha va chim law thlacamnak tlang hin thla thum chung rak um seh law hi ka hin Bawipa nih ka thlen lai a ti tiah a ti. La timi cu ka fapa cu Pathian a um lo, Pathian ka zum lo a timi si caah hin thlacamnak tlang ah hin ka rak ratter kho la lo tiah a ti. Kan pastor nu kha le pastor nu nih timi cu rian na ngei a ti. A nu kha zeidah ka rian ti le thlacam na rian si ti. Na fapa ca khan thla va cam piak law na thlacammi kha Bawipa nih na tuhmi kha a theitlai an zunter te lai i na fapa hi ka a rak ratter te ko lai na lungre thei hlah thla va cam ko tiah ti la tlung a tlung i a fapa cu a va chimh a fapa cu va chim i a nih chuak tuk thlacamnak tak i thathum um ding timi kha a nih chuak tuk le ka nu na hrut maw ti zei thla khi ka kan ka va tuah la rian zong ka tuan na hngal lo maw tiah a nu kha a ti a nu nih a van ka chawnh le a a fawi la lo a ka ti a fawi la lo e tiah a ka ti ka timi cu thlacamnak ti na fa khan na chim maw ka ti le chim hlah ka ti ah thla cam deuh rih thla cam deuh rih law chim te ko tiah ka ti e ti thla cu a cam ṭhan i a chimh ṭhan mah khan a fa ai hngilh hnu te hna khan inn khan a va lut le a fa lu cungah khan a kut va chawnh le zan khuadei hna thla ka cam ti voi khat cu keimah le keimah ka nunnak kei la la kei awk la tiah a buai ti fapa ka inn chungah a buai ti le mah cun A nu nih cun hallelujah ka au le zan khuadei thla ka cam ee ti. A thaizing rian ṭuan rih ding ka si nain zan khuadei thla ka cam ti. Ka kut van lei ka thlir le zan khuadei bak thla ka cam ti. I khuaruahhar tuk simi cu a fapa cu rian ṭha tuk bak a ngahmi si cu rian a va ṭuannak an rak phuah. Ai kongka bak lomi a zeizong khi um lo kan i fire ti si ko. Cucu kei nih cun a nu thlacamnak kha Bawipa nih a leh ka ti. A rian ai phuah lo zeitiman thlacamnak tlang kha a kal duh ding si lo. A rian an phuah. A rian an phuah khan khua a ruat le a nu kha amah tu nih a ti. A fapa tu nih khan a nu hmanh nih a sawm ti lo. Thlacamnak tlang kal ding kha a nu hmanh nih sawm ti lo. A fapa nih timi cu ka nu thlacamnak na chimmi kha zeitla a lawh hnga va kal tuah usih a ti. Mah khan cu a nu kha i lawm tuk cang le room a um la maw tiah phone a van ka chawnh a um la rak rat pi tiah ka ti le a rak ra. Hi thlacamnak tlang ah cun thla thum um ding a si nain nawl a ngeih lo caah thlali a ṭhan kha a sau deuh. I thlali a um thla thum um ding si mu. Thlali a um. I khuaruahhar simi cu thlali a um le cu thlali a um chungah cun Bawipa hi ai tong bak. A nunnak ai thleng bak le atu hi Bible siang kai a tim le Bible siang zong a kainak ding kha a sok dih cang le siang luh hin cun a lut ve la ti ka zumh. Le ka hei chim duhmi cu khakha amah zong nih tette khan cangmi cu ka nu nih thla a ka campiakmi kha atu cu Bawipa nih a leh cang le kai thleng cang tiah ti. Hi zumhnak in zangkhuadei mitthli he thlaici a tuhmi vialte cu mitthli thlaici a tuhmi nih lawmhnak facang phat i phut he an zun lai ti bantuk khan an zun taktak ko. Kha zan khuadei mitkuh cim loin thla cammi vialte cu an lo tlau nai sai lo. A caan a phak tikah a la zakhat in a zun ko. Amen. Cucaah cun ya ya thla kan cam lo. Ya thla kan cam lo. Pathian fale hna kan tuah khawhmi lakah a ṭhawng bikmi cu thlacam si. Kan tuah khawhmi lakah a ṭhawng bikmi, a ṭhawng cemmi kan tuah khawhmi cu thlacamnak si. Rawl zong nangmah nih na ulh ṭung lai lo. Bawipa nih nangmah pum i hmang in rawl a ulh lai. Amen. Bawipa nih nangmah pum ei hlan lai. Minung cu rawl a ul khomi kan si lo. Bawipa nih a ulh lai. Nangmah pum hmang in Bawipa nih rawl a ulh lai. Ṭih ding a um lo. Bawipa kai lawm tuk ti ko ca. Bawipa thaizing ah na fanu pumsa hmang in na fapa pum i hlan in nangmah nih rawl na ulh lai ca kai lawm tuk ti ko ca. Bawipa nih ulh ko la cu te. Amen. Bawipa nih ulh ko lai cu te. Na campamter ti hlah. Na campamter ti hlah. Zeidang a caan na ngeih ko ṭung. Ya thlacam caan na ngeih khawh lo. Ya Bible rel caan na ngeih lo. Zeidah na caan hi na hman dih? Na ni chir te, na ni chir bik te dingmi cu atu thla nan cam lomi si te lai. Atu i thla nan cam lomi hi na ni chir te, na ni chir bik te dingmi khi si. Cucaah thla cam hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Thla cam hna usih. Zei ruang ah dah thlacam hi kan huam lo? A mak tuk ka ti. Mi cu thla kan cam ah hin Bawipa sin lehnak hi i ruahchan dingmi si cu mu. Thla kan cam le Bawipa sinin lehnak kha kan i ruahchan lo. Mah ruang kan va cam ko le Bawipa sin lehnak kan i ruahchan lo tikah khan caan tampi ahcun kanmah duhning khan Bawipa duhnak si ma si lo zong tuak lem lo khan thla kan va cam thluahmah ko. A ruang cu thlacam hi Pathian i chawnh a si timi kha kan pemh lo caah a si ko. Thlacam hi Pathian i bia i ruah a si, Pathian i chawnh a si ti hi hngal taktak u law thlacam hi na sunhlawih tuk la. Na caan hi thlacam ah caan na pek khawh tuk la. Cucaah tuzan rami vialte hna Jesuh Khrih min in thazaang pek kan duhmi hna cu tuzan thawk in na caan pamter ti hlah. Ahohmanh kan siah zei kan lawh lai kan i hngal lo. Ahohmanh nih hmailei kong kha an chim kho lo. Kha pastor nu kha bia ka hal cu. Kum 30 chung na rak um i minung hi tluk i kan tam hi cu kum nga hlei a si lo tiah pastor ka ti. Mah vialte minung an um lo zeidah na rak tuah hong ka chim tuah ka ti kan Korea pastor nu kha. A ka timi cu minung an rak um lo ahhin zeidah na rak tuah na rak vak ve tawn ma na rak leng ve tawn maw asilo tlang bak ah hin maw nangmah lawng na um ko tiah ka ti. La ka timi cu Sister Meng a ka ti. Atu hi Bible hi a voi za thumnak ka rel a si a ka ti. Bible ka rel peng ti. Thlacammi an rat lo cun Bible ka rel peng i thlacammi an rat te ah thawngṭha ka chimh hna ti. Thla ka campiak hna ti. Mi an rat lo ahcun keimah kha Bible ka rel i thla ka cam ee. Asiahcun Bible voi zakhat rel hi kum zeizah dah na rauh tiah ka hal. A ka timi cu Bible voi zakhat rel hi kum riat le cheu ka rau tiah ti. Bible Genesis in Biathlam tiang hi kum riat le cheu ka rau ti voi zakhat dih mu. Atu hi a voi zathumnak a rel lio si ka thih hlan lo tiang ka rel lai tiah ti. Cucaah cun a tuhmi cu a zun ko, thla a cam le a rau lo, Bawipa nih a leh thluahmah ko. Bawipa nih cu a biam pe a kan chawnh cu amen. Bawipa nan thei la lo cu Bible nan rel lo ahcun. Atu bantuk ten a zun ko amen. Atu bantuk ten a zun ko. Voikhat cu tlang ah khan Bible cungah khan kan upa nih a phone a chiah. Bible cungah a phone a chiah. A sik. Zei ruang dah Bible cungah phone na chiah ti? Minung tampi cu kan Bible na kan rel phone kha men kan ngeihter deuh. Si taksa mitin cun 30 man iPhone cu a thong man a si e. A lo ngai ko. Zeidah biapi ah na chiah? Zeidah man na ngeihter? Zeidah nifatin te na tuhmi hi si? Cucaah cun a ka ti. A tlawm bik Bible voi zakhat na rel lo cun ka duh la lo a ka ti. A rak ka ti cu 2016 ah si cang. Tu hi Bawipa nih a ka hruai cuahmah, ka rel cuahmah lio pi si. Cu ahcun voikhat hna cu ahohmanh kan um lo. Kan um lo ti tik ruahpi a sur tuk le thlacamnak tlang kha ni thong kan nei lo le biakinn ah ahohmanh kan kal kho lo. Mah ahcun a rak kal ko nih cu biakinn ah. 70 kum nga si cang cu mu. Kum 70 kum nga si cang le biakinn ah rak kal. Mino pawl kha kan it le kan tho lo. Eh, zingka kha hnu ah ruah a han hnu kan i tong le pastor ka ti le hoi ti le tuni cu service a um lo sa ko lo maw tiah ka ti a um ko e a ka ti Aho thlara mah tluk ruah sur kan ni thong kan nei lo tiah ka ti. Keimah lawng ka ti. Nangmah lawng cu zeitindah nei pumh tiah ka ti le keimah lawng kha pulpit ah ka dir le Bible ka rel le nazi pakhat chung Bible ka rel thla ka cam le ka rak kir e tiah ti. Ahohmanh nan rat lo caah khan pulpit ah ka dir le nazi pakhat chung Bible ka rel le ka rel din thla ka cam le inn ah ka lawi e zing service ka nei ko e kei cu a ka ti. Nifatin te zeitindah na caan na hman ve? Nifatin te zeitindah na caan na hman ve? Caan hman na thiam a hau. A herh lomi luklak ah na caan pamter ti hlah. Pathian bia kan caan hmang ve hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Ka sia nan herh tuk hringhran. Zei ruang ah dah ka sia herh tuk ti cu mu. Bawipa nih a ka thlah ti ka zumh bak nan sin hi. A ruang cu Idaho kal ding ka si. Idaho hi kum khat an ka sawmnak si cang. Kei cu Bawipa nih thla khat ah voi khat lawng a ka thlah. Crusade hi thla khat ah voi khat lawng bak Bawipa nih a ka thlah. Cucaah New Zealand zong nih thla khat ca an ka sawm nain ka rak kal lo. Cu hmanh ahcun thla khat ah zarh khat lawng Bawipa nih a ka ti caah New Zealand cu Khrihfabu pathum a um. Ka umkalnak ah zarh khat hei ti ko si mu quarantine um rih cu mu atu cu a um ti lo mah an rak ka sawm le cu quarantine um rih cu cu ahcun zarh khat zarh khat zarh khat in cun thla khat an duh thla khat an duh nain Bawipa nih a ka sianh lo caah tukum hi December hi hmaithla ka ti ko la cu ti mi hi hmanh hi an rak duhmi si nain ka rak cancel hna le New Zealand zong ka pe kho hna lo. Cun a dang zong a ka sawmmi zong kha Bawipa nih thla khat ah voi khat lawng a ka ti zarh khat lawng a ka ti caah khan zarh hnih a duhmi Khrihfabu paohpaoh ka pe kho ti hna lo. Mah lawng si lo atu hmai kum January khi Malaysia nih thla khat ca an ka sawm Bawipa nih zarh khat a ka ti caah atu ka cancel hna an hau zarh khat lawng an duh lo caah a dang kha an sawm hna a hau caan tam deuh pe khomi mu Ye ti cu keimah kha thlacamnak tlak rianṭuanmi ka si caah khan zohkhanh dingmi tampi an um caah tampi caan ka pe kho ti lo a lenglei ah. Mah tikah siapa nih van ka chawnh ti khan ka timi cu ah rak ka hngak ta rih ka ti. Ai duhu kha ka chimh cang hna. Kum khat an rak ka hngahmi si cang caah khan ka rak ra lai tiah ka ti. Nan siapa nih van ka chimh lio ah khan ha um ta rih tuah. Mah hihi ka thinlung ah khan vuk tiah a sawhmi khi um zeidak khi le a keimah ti lo hei ti ko dingmi khi hong ka hngak rih to kai ti cu thla ka cam ta la ka ti le thla ka van cam i mah ahcun Bawipa nih a ka timi cu maka lei rat ding kha a ka hmuhsak mah te ai duhu kha zok zong kai chawnh hna le hmai kum ah nan sin ka ra kho ma nan kian kho hna maw tiah ka ti hna le lunglawm tin kan kenh khawh hna tiah an ka ti Le cucaah cun keimah zong tutan hi nan sin hi Bawipa nih a ka thlah ko ti hi zumhnak nganpi ka nei ve. Tutan ah ruahchannak ngan tuk ka nei. Hi cucaah tuzan ah zei ruang ah dah Bawipa nih caan kong hi a ka chimter ti si ahcun atu caan hi caan ṭha a si tiah ti amen. Atu hi caan kan hmanmi hi Bawipa nih khamhnak hmuh caan a si lai, damnak nan hmuh si lai, luatnak nan hmuh caan a si lai ti caah hin a sunglawi tukmi caan si ruangah tuzaan hi caan kong a ka chimtermi si. Cucaah cun thaizing ah maw Thanksgiving Black Friday ta maw discount a tam tuk la tiah hi ka thlacam lo vei vei ṭan si len hlah u. Bawipa nih an pek hna hlah amen. Na halmi hi mu kan chim hna la mu. Bawipa hi tam bu bu khat te thi deng in kan hal le Bawipa nih a pha an pek a kan duh amen. Nang he ta na mi cu hi tam bu pakhat te si ko. Bawipa nih pek an duh mi cu a pha an pe pek an duh cu. Mah cah cun na thinphang hlah. Caan ṭha kha mah kha bantuk ca kha cu a um ve te ko la. Na atu hi na thlarau caah cun caan ṭha taktak a si ti kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tutan ah thla nan cammi, tutan ah rawl nan ulhmi hi Bawipa nih a lakah a siter lai lo. Cucaah kan caan hi hman thiam hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kan dir ta la le thlacamnak chungah kan lut ta hna la mu. ka nau le keyboard a kan tum piak tu kha an um ti hnga maw? Eh, kai lawm tuk. 307 kha kannih kan sual sifah ingtu timi hla kha kan sa ta hna lai. Sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ah nga hna ngamnak tampi um lo i fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah Fahnak le tufor kan huam maw? Hna hnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huanak kha an chan tu. Khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thlacam u. Fahnak le tufor kan huam maw? Hna hnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huanak kha an chan tu. Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thlacam Zaang ngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk dah? A sungmi kan khamtu Jesuh a ngeih lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. In an la kan pawm lai hna ngamnak kan hmu lai hna. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah thawngṭha kan chimmi cu atu hi a caan a si. Nihin hi khamnak hmuh ni a si. Luat. luatnak hmuh ni a si. Hmai le kai thleng te la ti hlah usih. Hmai le Pathian duh ning in ka nung te lai ti hlah usih. Atu hi a caan a si. Nihin i na tuhmi hi thaizing zong na zun khawh ko dakaw. Zumhnak in kan tuhmi vialte hi philh hlah, an lo tlau lai lo. A caan a zat tikah a la zakhat in a rak vui te lai. Tuzan ah na thinlung chungah rak chia ve tiah sawm kan duhmi cu caan a tawi tuk caah nunnak hi a tawi tuk caah hin atu thawk in cun caan hman rak thiam ve cang. A herh lomi ah na caan rak hmang hlah. A herh lomi ah na caan rak hmang hlah. Na thih tikah zeidah ro na chiah ta lai? Tahchunhnak ah mi nih tahchunhnak ah a ṭhalo lei i an i hman tikah cun nei ngaichih tuk te lai. Cucaah tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Na thinlung Bawipa rak pe ding in tuzan ah Jesuh min kan sawm. Bia rak khiak law van ka zul ta u. I zei ruang ah dah Pathian bia hi rak ka zul tiah kan ti hna ti si ahcun phungthluk bia ti mi nih a hmurka theitlai a zun lai tiah ti. Cucaah cun Pathian bia hi zumhnak in phuang hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Zaangfahnak tein van ka zul ta. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw? Asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna tah? Nan i thim lai. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai. Rak ka zur kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa lawnglawng kha kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng hi kan ṭihzah ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa nawl lawnglawng hi kan ngai lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawnglawng hi kan ṭuan lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng hi kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Zumhnak in phuang kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Phuang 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 a din tuk zumhnak kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. Rak ka zul u, nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ka tuhmi cu ka zun hrimhrim lai. Ka tuhmi cu ka zun hrimhrim lai. Amen. Rak ka zul mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Tuzan ah ka tuhmi hi ka zun hrimhrim lai. Ka tuhmi hi ka zun lai. A ṭhami thlaici ka tuh ahcun a ṭhami ka zun lai. A ṭhalomi thlaici ka tuh ahcun a ṭhalomi ka zun lai. Ka tuhmi cu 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 ka zun lai. Ka zun lai. Ka tuhmi cu ka zun lai. Ka tuhmi cu ka zun lai. Ka tuhmi cu ka zun hrimhrim lai. A ṭhami ka tuh ahcun a ṭhami theitlai ka zun lai. A chiami ka tuh ahcun thei ṭhalo ka zun lai. A chia khami ka zun lai. Ka tuhmi cu ka zun ko lai. Ka tuhmi cu ka zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Rak chuak seh mah nu khi. Luat cang. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ṭhatnak a tuahmi nih ṭhatnak an zun lai. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in luatnak kan pek. Nazareth khuami Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek. Va luat cang. Bawipa Jesuh min ṭhawnnak va luat cang. Rak ka zul rih u. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Pathian cu ahohmanh nih a deh kho lo. Pathian cu ahohmanh nih a hleng kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Tuzan a rakmi a rami vialte hna tuzan ah Pathian bia nih an timi hna cu nan tuhmi cu nan zun lai tiah a ti. Nan tuhmi cu nan zun lai. Nan zun lai. Thaizing zeidah na tuh lai? Thaizing zeidah na tuh lai? Tuzan ah zeidah na tuh lai? Mah le mah i hlen caan si ti lo. Ahohmanh nih Pathian deh khawh si lo. Ahohmanh nih Pathian hlen khawh si lo. Pathian nih a hmuh dih cikcek. Ahohmanh nih Pathian hi kan hleng kho lo. sinak he ai te chia lo tuk. Hmailei zeidah a cang lai timi ahohmanh nih an hngal lo. Va cu ruah lo piin rap nih a awh. Cu bantukin nga a tlong cuahmahmi zong sur nih a tlaih ko, a awh ko. Cu bantuk nunnak zong a si ve. Cucaah na caan hi hman thiam i zuam. Nangmah duhnak poah hmang hlah. Cucaah Joshua nih kei le kin chungkhar nih cun Bawipa kan i thim ko lai. Bawipa lawnglawng hi kan biak ko lai tiah a ti bantukin tuzan ah na thinlung bantukin Bawipa nangmah lawnglawng kan i biak ko lai tiah biakhiahnak rak tuah ve dingah Jesuh min kan sawm. Biakhiahnak a tuahmi vialte cunglei ah na kut rak thlir law thlacamnak ka nei lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa na cungah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na kan tuahpiakmi vialte cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Na tuah cuahmahmi cung zongah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Na tuah rih lai dingmi cung zong kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Tuzan a Bawipa Joshua nih cun kei le kin chung khukha nih cun a nungmi Pathian lawnglawng kan biak lai ti bantukin tuzan ah thinlung dihlak in nangmah an thimtu hna le Bawipa nangmah lawnglawng kan biak ko lai tiah thinlung biakhiahnak a neimi vialte na Nazareth khuami Jesuh Khrih na min thluachuah ka pek hna. Bawipa Jesuh Khrih na min thluachuah ka pek hna. Nazareth khuami Jesuh Khrih na min thluachuah ka pek hna. Nazareth khuami Jesuh Khrih na min thluachuah ka pek hna. Hallelujah. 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 Tuzan a biakhiahnak tuahmi vialte, tuzan a bia khiakmi vialte, Bawipa ai thimi fanu fapa vialte, Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna. A caan a si, khamnak hmuh caan a si, damnak hmuh caan a si, luatnak hmuh caan a si, atu hi a caan a si, atu hi a caan a si, atu hi a caan a si, bia khiak tuah rakha dalari ka siri. Oh, horabasha. Bia rak khiak tuah. Tuzan ah Bawipa nei thim maw? Na taksa duhnak ma nei thim la Bawipa dah nei thim lai. Tuzan ah bia khiak. Pathian hmai ah bia khiak. Aho dah nei thim lai? Na taksa duhnak ma na thim lai Bawipa dah na thim lai. Tuzan ah Bawipa nih bia an khiahter bia khiak. Ho dah nei thim lai? Na taksa duhnak ma nei thim la? Vawlei ma nei thim lai? A nungmi Pathian dah nei thim lai? Vawlei ma na tlaihchan deuh lai? Bawipa dah na tlaihchan deuh lai? Aho dah nei thim lai? Bia rak khiak Bawipa nih na thinlung hmu ko kha. Bawipa nih na thinlung hmu ko kha. Bawipa nih na thinlung hmu ko. Na thinlung bia rak khiak tuah. Oh, hor kan the Lord ka siri. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na ṭha tuk. Kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa a luan ciami caan ah kan caan kan paamtermi vialte rak kan ngaithiam. Kanmah duhning kan caan kan hmanmi vialte rak kan ngaithiam. Tuzan thawk in Bawipa caan hman zia thiammi kan si khawh nakhnga rak kan zaangfah ko. Bawipa rak kan zaangfah ko. Bawipa rak kan zaangfah ko. Tuzan ah Bawipa thinlung in na hmaika ah bia khiakmi vialte nangmah ai thimmi fanu fapa vialte cu Bawipa Jesuh Khrih na min thluachuah ka pek hna. An cungah khuaruahhar na vel na toih hna lai cah na min thangṭhat si ko seh. Na vel toih an si lai cah na min thangṭhat si ko seh. Luatnak an hmuh lai cah na min thangṭhat si ko seh. Khamannak an hmuh lai cah na min thangṭhat si ko seh. An nun thlen na si lai cah na min thangṭhat si ko seh. Oh, hallelujah. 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 Bawipa kan i lawm. Bawipa na kan tuahpiakmi vialte cungah kan i lawm tuk. Na tuah rih lai dingmi cung zong kan i lawm tuk i na tuah cuahmah mi cung zong kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Oh, hallelujah. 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 Bawipa nangmah kan i thim. Tuzan ah Bawipa nangmah kan i thim. Nangmah kan i thim. Tuzan ah Bawipa nangmah kan i thim. Tuzan ah Bawipa nangmah kan i thim. Nangmah dah ti lo zeihmanh kan neihmi um lo. Bawipa nangmah kan i thim. Nangmah kan i thim. Ka pa nangmah kan i thim. Bawipa nangmah kan i thim. Bawipa kan i thim. Bawipa kan i thim. Bawipa nangmah kan i thim. Oh, hallelujah. Hora kandalori kasiri. Hallelujah. Bawipa nangmah kan i thim. Bawipa nangmah kan i thim. Bawipa tutan zongah nangmah nih kan pumsa hmangin ni thum chung nangmah nih thlacamnak rawlulnak in na hman lai caah na min kan i thangṭhat ko. Bawipa nangmah na si lai caah na min kan i thangṭhat ko. Nangmah nih rawl na ul lai caah na min thangṭhat si ko seh. Nangmah nih na tuah lai caah na min thangṭhat si ko seh. Nangmah nih na lim lai caah na min thangṭhat si ko seh. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bawipa kan i lawm. Rak ka zul u kan dihlak ten Bawipa kai lawm tuk tiah chim hna usih. Bawipa kai lawm tuk chim hna usih. Chim thluahmah. Zumhnak in chim. Chim thluahmah. Chim thluahmah. Chim thluahmah. Chim thluahmah. Bawipa kai lawm tuk. Bawipa ka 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 lawm tuk ee. Bawipa ka lawm tuk. Bawipa ka lawm tuk. Hallelujah. Bawipa ka lawm tuk. Bawipa ka lawm tuk. Ka pa kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Ka pa kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Ka pa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Ṭemṭawnnak thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak chuak dih cang seh. Thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte dawnkhantu thlarau chia vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak chuak! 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 Jesuh Khrih min nawl kan pek. Hi kan program ah a kan dawnkhantu thlarau ṭhalo vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak nawl kan pek hna. Bawipa program hrawh a timtu thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte Jesuh min ṭhawnnak chuak dih cang seh. Thiang thlarau lo lawng hmunhma kan pek cang. A thurhnawmmi thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak chuak dih cang. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesuh Khrih min in chuak dih cang nawl kan pek hna. Luat dih cang hna seh. Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in luat dih cang hna seh. Bawipa, kan i lawm tuk. Ka pa, kan i lawm. Bawipa, kan i lawm tuk. Na kan tuahpiakmi vialte cung kan i lawm. Na tuah cuahmahmi cung zong kan i lawm. Na tuah rih lai dingmi cung zong kan i lawm tuk. Bawipa, nangmah cu kan sin ah na um cah na min thangṭhat si ko seh. Nangmah cu kan sin ah nai phuan cah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan hrimhrim ah kan sin ah nangmah cu na um. Kan sin ah nangmah cu na dir. Na min thangṭhat si ko seh. Oh, horara. Hallelujah. Kan i lawm. Sunparnak vialte cu nangmah nih na co dih lai cah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk. Ka pa kan i lawm tuk. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Na min thangṭhat siseh. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Ka pa na min thangṭhat si ko seh. Na cungah kan i lawm tuk. Sunparnak upatnak lianngannak vialte a zungzal na ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte a zungzal na ta si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan i lawm tuk. Rawl danghnak puai na kan tuahpiak cah na min thangṭhat si ko seh. Rawl danghnak puai na kan tuahpiak cah na min thangṭhat si ko seh. Hi rawl danghnak puai a rami vialte khim tein na eiter hna lai cah na min thangṭhat si ko seh. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Tuzan ah hi rawl danghnak puai ah a ra kho rih lomi hna zong Bawipa na cabuai ah rawl i hrawmṭi dingin thaizing ah Bawipa tuzan a ra kho lomi zong na rak hruai rih hna lai cah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa na cungah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak he Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan bun na sinah zaangfah bun thla kan cam kan Pathian. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa inn rat hi a nuam maw? Bawipa inn rat rak hi a nuam maw? Bawipa inn a si amen. Bawipa inn na rak rat mi nei lawm maw? Bawipa inn chung na ṭhut mi nei nuam maw? Rawl hmun khat te kan ei mi te a nuam maw? A nuam. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Thaizing zong Jesuh min kan sawm hna. Rawl ul ṭi hlah u. Bawipa nih a ul lai. Nangmah na pumsa a hman lai i amah kha ul lai nangmah na ul lai lo. Cucaah cun Bawipa kei lawm tuk timi hi chim peng ko si. A zungzal i lawm u, a zungzal thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh cungah nan nun ning ah hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna ti kan dihlak ta caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nuam taktak a fanu zong thaizing inn a dongh tiang Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Atu cu kan zapi kan dial hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan senior pastor thluachuah peknak in tuzan kan caan cu kan ngol chung hna lai. Zapi dial hna usih. Tuzan lei thinlung taktak in Bawipa a kawlmi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdangnak cu kan dihlak cungah hin atu leng tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.